Sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo, na ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 23, mwai nĩ wa katano, mwaka wa 2026. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, na mbee twĩamba ũkũnenga ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na the so-called G to G, ufisadi mtupu, na ndio mafuta landed cost hapa inakuwa juu, kwa sababu mtu fulani lazima apate commission yake. Hakuna mtu anaogopa Mungu kwa hii dunia kama His Excellency Doctor Kalonzo Musyoka. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kwasya President Ruto tote na kĩeleelo kya ũtheesya ene nthĩ ngalama ya mĩkalĩle. Si mumesikia ati wamesema nyinyi hamuna share? Wale watu wako chini sana bana. Sijui kama tunaelewana. Wale watu msijali na wao, hawana mpango, hawana sera. President Ruto kũendeea kwasya ngalĩko ya ũlei ta ĩte na agenda o na ĩmwe ya kũsumbĩka 2027. Katika andũ ala mekwĩtha mbalotini ya ũsumbĩ nĩ Ruto na Kalonzo wa Musyoka. As youths, we believe that Kalonzo Musyoka is the best presidential candidate, and we believe that where we are headed as a country, there is no hope for the youth. Mbaĩ ya Mũkamba kũkũlw'a kũkwata mbau Kalonzo 2027, amwe ma atongoi kĩĩmanĩ mayasya nũtoetye. Uhuru alikuja kwa TV akatuambia bei ya mafuta ni kwa sababu ya hiyo vita. Hawakuenda kwa street kumfanyia maandamano. Bei ya mafuta imepanda ni kwa sababu ya vita vya Iran na watu wa Israeli. Na atongoi silikalĩnĩ ya broad-based kũendeea kũtetea mathooa ma mauta va nthĩ ya Kenya. Vilingi wa maũvoo. Nĩ kalivũ vilingi kwa nzĩa ya meko, twĩnengelelw'a nĩ Sharon Ndinda. Twambĩlĩlye na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na Kalonzo Musyoka kana silikalĩ ya President Ruto ndĩ na kĩeleelo kya kũtheesya ene nthĩ ngalama ya mĩkalĩle kumana na wambatu wa thooa wa mauta? Nũkwĩtĩkĩlana na Kalonzo Musyoka kana silikalĩ ya President Ruto ndĩ na kĩeleelo kya kũtheesya ene nthĩ ngalama ya mĩkalĩle kumana na wambatu wa thooa wa mauta? Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, tũma ũsũngĩo wa ĩĩ kana aiee mĩtandaonĩ yitũ ya YouTube na mĩtandaonĩ ya Facebook, nĩtwĩthwa twĩosa ũtũmani waku. Na ĩndĩ tũyambĩlĩlya nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kwĩtha ĩte na kĩeleelo kya kũtheesya ene nthĩ ngalama ya mĩkalĩle, aiweta kana kwambata kwa mauta kũendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ kĩũkwati. Kalonzo aineenea kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia ya ndaĩa kuma kwĩ ikundi ya Mwamko Mpya Peace Initiative kwa wĩa wake ũla ũthũkũmĩte kwa ĩlungu ĩasa wa kũtũngĩĩa mũuo nthĩ. Kĩvathũkany'o, nĩwavũthĩĩsya walany'o wa kũete mauta Kenya ungu wa mũvango wa G to G, aiweta kana nĩ ũlũsani mũthei wa kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ayumanĩa mũtuo wa amwe ma atongoi silikalĩnĩ kwa ũneeni wa kũingĩanĩsya ene nthĩ mĩsinginĩ ya mbaĩ, na ndeto syake iikwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Masako Mwandu Wavinya Ndeti. Mwaka Mweũ wĩ na maũvoo. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper Patriotic Front aineena kyathĩnĩ kĩla ũkwĩkĩawa ngovia ya ndaĩa nĩ ikundi ya Mwamko Mpya ngalĩko sya Thika kauntinĩ ya Kiambu, nĩwawetaa kana kwĩsĩla kwa walany'o wa G to G na ũla silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩitũmĩa kũthooa mauta kuma nthĩ ingĩ nĩ nzĩa ya wangangany'a na ũlũsani, na kĩu nĩ kĩmwe kya kĩtumi kĩnene mauta vaa nthĩ ya Kenya methĩĩtwe mayambata thooa kĩla ĩvinda. The constitution of Kenya, ambao ni urithi kamili tulipatiwa na rais ambaye amelala, Mwai Kibaki, na ambaye mimi nilifurahi kabisa kumtumikia kama deputy vice president wa Kibaki. Wakati huo uchumi wa Kenya ulipanda juu marudufu, over 7% GDP growth. Hii ndio sasa hawa jamaa wameharibu na inflation na mafuta kali. Tumesema hii kitu, my brother JB Muturi will talk to you about the so-called G to G arrangement. Ufisadi mtupu. Na ndio mafuta landed cost hapa inakuwa juu, kwa sababu mtu fulani lazima apate commission yake huko Uarabuni kabla ya mafuta kuingia Kenya. Kalonzo na ũla atianĩte na atongoi angĩ kyamanĩ kya Wiper, evo ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwawetaa kana Ruto nũemetwe nĩ kũthũkũma Akenya na vai ndĩi kana nũkwĩnũka mwakanĩ ũkĩte wa 2027. Wakenya hawajui hata kesho itakuwa vipi. Bei ambayo haijawahi kusikika ya mafuta, na hiyo bei ya mafuta inaandamana na gharama kubwa ya maisha. Wangapi wamefinyiliwa na hii serikali? Hii serikali iende isiende? Bei za vitu zimeanza kupanda kwa sababu mafuta imepanda. Mi nawaambia, tafadhali, wacheni kutuletea story mingi. The bottom line, tunataka mafuta iende wapi? Tunataka mafuta iende wapi? Harambee! Ndongoi ĩno nĩyaumanĩa ũneeni wa amwe ma atongoi me silikalĩnĩ, aiweta kana nĩ mũthũku na nĩ wa kũingĩanĩsya ene nthĩ ma Kenya mĩsinginĩ ya mbaĩ. Na vala ndeto syake syakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Nyali Mohamed Ali. Tunajua kuna wengine wana nia mbaya, tukielekea uchaguzi next year, wanataka kuprofile tena, kuprofile jamii ya wale ambao walipigania uhuru. We will not allow you to do so. We will not allow you, whoever you are, a misguided cabinet minister, uanze kuprofile a community na kutumia the word profiling in a negative sense. By the way, I feel sorry for him. Mi namwonea huruma sana. Unafungua mdomo wako, unaongea maneno ya kuleta vita Kenya. Na kuulizaje, wewe Hassan Omar, 2007, 2008 ulikuwa wapi? Kile kitu niliona, singependa kuona tena. Na kama mnafikiria mtatishia Wakikuyu, Wakamba na wale wengine, sisi hatutakubali kutishiwa na mtu. Wakamba na Wakikuyu, mahali mko, msimame imara. Na sio Wakamba na Wakikuyu peke yao, kabila zote za Kenya, kabila zote za Kenya, msimame imara, tujikomboe sisi wenyewe. Hatutakubali tena kabila ya Wakikuyu, Wakikuyu wadhulumiwe na mtu. Nimesikia hizi cheche za ukabila, eti kule Mombasa pia yule ndugu yangu anaongea vibaya kuhusu jamii ya Wakikuyu. Amefanya chuki na jamii ya Wakikuyu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtawa Mwaka Mweũ. President William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwaendeea na ũvũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei, aimĩweta ta ĩte na agenda ya kũmatĩĩa ene nthĩ, ateo kwĩkala maivũthĩĩsya ũtongoi wake. Aineenea kauntinĩ sya Kilifi na Kwale mũthenya wa katatũ wa ndambũka ya kĩmaendeeo kauntinĩ sya kĩsũanĩ, Ruto nĩwaweta kana mayĩsa kũmũtelemya na kana akaminana namo kĩoko tene ũsakũaninĩ wa 2027. O kavindanĩ kau, nĩwaendeea na ũkathĩa silikalĩ ya ũũmwe kana broad-based, aimĩweta ta ĩvanĩĩte kũmakwatany'a Akenya na kũete maendeeo. Angelina Musee nũkũtũelesya. Teso hoye! Mũthenya wa katatũ wa ndambũka yake kauntinĩ sya kĩsũanĩ, kavindanĩ kala watambũka kaunti ya Kwale na Kilifi kwambĩĩsya na kũvingũa mĩlati ya kĩmaendeeo, President William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwaendeea kũvũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei, aimĩweta ta ĩte na agenda ya kũmatĩĩa ene nthĩ ateo kwĩkala maimũtw'ĩĩa masyĩtwa. Kwa hivyo, nyinyi mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi? Ama mnataka wale wa jamaa hawana ajenda wakuje watusumbue hapa na ukabila? Mnataka wakuje watusumbue na ukabila? Si mumesikia ati wamesema nyinyi hamuna share? Wale watu wako chini sana bana. Sijui kama tunaelewana. Wale watu msijali na wao, hawana mpango, hawana sera, ni watu wa ukabila na chuki, na ni watu ambao hawana mpango yoyote. Ama ati ile kazi kubwa wamefanya hii dunia, mtawasikia watakuja hapa, watarandaranda hapa. Ati kazi kubwa wamefanya, ati wamenitafutia jina ati Kasongo. Ati hiyo ndio kazi kubwa wamefanya. Wale watu ni mafala sana bana. Wako chini. Ruto nĩwaweta kana mayĩvikĩa kũmũtĩsya kana kũmũtũnga ĩtina kũmathũkũma Akenya. Aweta kana yu mayamba kũmũteea wia nĩkwĩthĩwa ũsakũaninĩ ũkĩte akavikĩĩa kũmasinda. Wale jamaa kupanga barabara hawawezi, kupanga stima kama hii hawawezi, kupanga soko kama hii hawawezi, kupanga masomo ya watoto hawana mpango, kupanga mambo ya matibabu hawana mpango, ati ajenda hawana, sera hawana, maono hawana, mpango hawana, ajenda, sera, hata akili. Wale wako chini sana bana. Ĩngĩ nĩwamakũlya ene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ maikavikĩĩe kũaanw'a nĩ ngalĩko ya ũlei, aweta kana silikalĩ ya ũmwe kana broad based nĩsyaĩte matunda ma kũmakwatany'a Akenya na kũĩkĩĩthya vaiĩ ngalĩko ĩnavikĩĩe kũtiwa ĩtina kĩ-maendeeo. Namna hiyo, tumalizane na uskota. Mnasema tumalizane na uskota, na ndio sababu mnaona tunasimama jukwaa moja. Mimi, Bwana Mung'aro yuko hapa, Hassan Joho yuko hapa, Salim Mvurya yuko hapa, Amason Kingi yuko hapa. Sisi wote tumesimama pamoja ili kutatua matatizo ya watu wa pwani, na tumesema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione kwa mkono, wala wanasema tuungane. Nimesema hatutaki tena siasa ya ubaguzi. Hatutaki tena sehemu ya pwani ikae vile ilikaa siku nyingi, wamebaguliwa, wameachwa nyuma. Ndio tumetengeneza serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote na kusawazisha maendeleo sehemu zote za taifa letu la Kenya. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Spika wa tene wa mbunge ya kaunti ya Makueni, Stephen Ngelu, nĩwaumya ũkũlyo kwĩ mbaĩ ya Mũkamba kũkwatana kwa ũũmwe na kũmũsakũa ndongoi ya kyama kya Wiper ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, ayĩĩkĩĩthya mbaĩ ya Mũkamba kana akeethĩwa ĩlevenĩ. O ĩngĩ, nĩwamwenda mũyũmbe wa tene wa Kibwezi East, Philip Kaloki, aekee kũmũkita ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, aimakũlya ethĩwe kana methĩwe na, kana ethĩwe na mũũngamo wake wa kĩũteti. Titus Makau nũkũtũelesya. Ĩvindanĩ yĩĩ mbaĩ ya Mũkamba ĩendee na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa 2027, Ngelu nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩkwatane kwa ũmwe kũmũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ũsakũaninĩ ũkĩte, ayĩĩkĩĩthya Akamba kana Kalonzo akeethĩwa ĩlevenĩ. Ndi mũtumanu mbika vau na myaka yakwa, na no nene nthĩ. Kana to mwene no nene. Na yu mbika vu, nĩnĩsĩ nesa ki, o na kũkekwata, o na tũkathiũũka ata. Kalonzo wa Musyoka, katĩ ka andũ ala mekwĩtha mbalotinĩ ya ũsumbĩ, ala yu nyie nĩsĩ, o yu nelĩ, ala yu nĩsĩ, nĩ Ruto na Kalonzo wa Musyoka. Ĩsu ndikwa ĩkũlyo yu, mbika vau. Vaya mbalotinĩ ya ũsumbĩ 2027. Akamba, twĩtha twĩ aowe. Aki, Akamba, aki. Tikaema ũkũna kula ya mbloko ya ũtetheesya Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ. Nĩw'o kana ti w'o? Mbaitũ tũkũne ikula. Na nĩw'o andũ me ũkũũ ngũkomana namo ngethukĩĩsya mũndũ akasya na kweekwa. Yu ngakũlya nake ũti mũtwawa. Nĩtũliko twa andũ kũndũ. Nũndũ yu vala tũvikie, tũti atumanu. Lazima Kalonzo atw'ĩke kyaũ? Na kula yitũ yaĩle ĩthava. O ĩngĩ Ngelu nĩwamwenda mũyumbe wa tene wa Kibwezi umĩlonĩ wa sua Philip Kaloki aeke kũmũkita ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, aimwenda ethĩwe na mũũngamo ĩtina wake kwĩthĩwa ayonany'a mea ma kũkitĩa ivĩla kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. E mũnanawa nakwa nĩtha nĩ mũtumanu ngamũtavya mũnanawa ũla w'o, nĩneenaa ũw'o. Nĩnĩnamũtavisye, namwĩa atĩĩ, ũũnthyũlũlũkya mũno vaa Makueni ĩno o myaka mingĩ. 2013 naũvata ũeke ũsindana na Kĩvitha waema, wavalũka. Nakwosa, nathi serikalĩnĩ ĩngĩ, nakwosa naũtw'ĩkĩthya chairman. 2017, twakananĩa vaa nĩ naku nakwathũkĩa ũsindana na Jessica, wavalũkw'a. Na nakũmĩĩsya nũndũ wĩ mũnanawa. 2022 wambĩa yu twĩkye ngavana. Na naumya mbesa syakwa na thayũ wakwa na maũndũ makwa monthe twathiũũka vaa vonthe. Nĩsĩ yu tondũ yu Kĩvitha nĩwauma, yu nĩtũkwata ngavana. Ũsengy'o ũla waĩ mũnene vyũ. Ya. Aĩ, yu tũtielye matukũ, nakomanĩa nake Mathare, ambĩa eĩtya kĩvĩla kya deputy governor. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Nguthu ĩmwe ya aatĩĩi ma ndongoi ya Wiper, Kalonzo Musyoka, kuma kauntinĩ ya Kiambu, nĩyaweta kana Kalonzo nĩwe mũtongoi ũtonya kũũlũkya kĩvevelo kya ũteti kwĩtya ũsumbĩ mwaka wa 2027, maiwete na ũtũĩka wa ũteti kwa ilungu yĩasa. Maineena nĩmaweta kana ĩvinda yĩla Kalonzo wathũkũmaa na mũsumbĩ mũtũtia Mwai Kibaki, ũkwati wa nthĩ ya Kenya waĩ vaseo, na ngalama ya mĩkalĩle ndyavinyĩĩa ene nthĩ. Kavindanĩ kau nĩwamatũla mũtĩ na kũvũthĩĩsya ũtongoi wa Kenya Kwanza ungu wa President Ruto, aiweta nĩwemetwe nĩ kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ. Ben Musau na maũvoo. Kĩthito kya Kalonzo Musyoka kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩkyakũnwa njeki ĩtina wa amwe ma anyanyae kuma kauntinĩ ya Kiambu kũmũvĩtũkĩthya ta we waĩlĩte kũkua kĩvevelo kya ũlei nthĩnĩ wa siasa sya 2027. Kalonzo is the second, is the president of this, is the sixth president of this country. Don't wait. And we know, we have seen the WOF, the last opinion poll showing that he is next to Ruto. But what we know, with the combination of, or the alliance of the opposition, definitely we are taking the seat. Let's support him in good time. As Wiper Party, we know we are in the coalition, I mean, in the united opposition. That we don't refute. We are in the united opposition, along with the DCP and those other parties. And we shall press on together as united opposition. Atongoi aya mamũweta Kalonzo ta wĩna ũtũĩka wa kĩũteti na ũima ũtongoinĩ wa kũtongoesya silikalĩ na kũvetanga nthĩ ĩno kuma mathĩnanĩ ala mamĩkũmbĩlĩte. I know his track record. I can put it on the table and say that he's a man of the people, very honest and ready to serve this country. O ĩngĩ nĩmaweta wĩa wa Kalonzo ta woonekie ĩvindanĩ yĩla waĩ mũnini wa President mũtũtia Mwai Kibaki, ĩvindanĩ yĩla maĩlisye ũkwati wa nthĩ na kũvingũa myanya ya mawĩa kwa ene nthĩ. We know he's been the Vice President of the Republic of Kenya during Kibaki's time. And I do remember they did a lot of work with Kibaki. They did not disagree at all. They were men of principles. Aya nĩmamũtũla mũtĩ President William Ruto kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle na kũema kũanĩwa kwa ene nthĩ, na vala maathana kũtwaĩĩsya kampeini sya ndũanĩ sya kũmũthoosya Kalonzo kĩthitonĩ kya kũmũvetanga Ruto kĩvĩlanĩ. As youths, we believe that Kalonzo Musyoka is the best presidential candidate, and we believe that where we are headed as a country, there is no hope for the youths. The education system is collapsing. The funding model for the university is collapsing. We don't have jobs. And the person that promised us these jobs is telling us now that the only jobs he can offer the youth ni kazi ya mjengo. We have united ourselves to come and unite to make sure that we work as a team. Because without that unity, as much as we are saying, we may not get it. To kick off campaigns of His Excellency Kalonzo Musyoka, we have organized how we shall go about it to reach everybody in Kiambu County. Our target area is Kiambu. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Atongoi ngalĩkonĩ ya broad-based nĩmaendeea na ũtetea silikalĩ na kũweta kana mathooa ma mauta ma mĩtokaa mambatĩte nthĩ yonthe kumanwa na kaũ ũla ũkũsĩĩwe nthĩ sya nza na mũno Iran, maikany'a ngalĩko ya ũlei kũeka kwilĩĩla silikalĩ thĩna wa kwambata kwa mauta. Maineena kũya kĩlonĩ mbunge kya Likuyani kauntinĩ ya Kakamega, atongoi aya nĩmenda ene nthĩ kũendeea kũkwata mbau President William Ruto, maiweta kana wĩa wake nĩwonekete isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Matongoi nĩ mũyumbe Cyprian Nyakundi wa kĩlio mbunge kya Kitutu Chache ya ĩũlũ. Atongoi aya nĩmaendeea na ũtũla mũtĩ ngalĩkonĩ ya ũlei, maiweta ta ĩendee na ilĩla silikalĩ mavĩtyo mate mayo ma kwambatya mathooa ma mauta, na kũweta kana mauta mambatĩte isio kĩvathũkany'o kumana na kaũ ũla ũendee na ũkũsĩĩwa kũndũ ta Iran, na ũla ũtumĩte mathooa aya methĩwa na mathĩna. Watulize boli. Wale hawana maono, hawana mpango, hawana form. Sisi tutahakikisha Mambo imeenda sawa sawa, na nataka kushukuru wale ambao wamesimamia maneno ya matatu na maneno ya taksi kwa sababu ya kukuja pamoja ili tuweze kutatua, na watu ya bodaboda, ili tuweze kutatua shida ambayo tuko nayo ya mafuta nchi mzima na the whole world. Tunaomba ya kwamba tuwe pamoja. Wakati kulikuwa kuna COVID, bei ya mafuta ilipanda, tulikuwa tunanunua mafuta na geleni, lakini hawakufanyia maandamano Uhuru Kenyatta. Si ni kweli ama naongea uongo? Wakati kulikuwa kuna vita kati ya Russia na Ukraine, Uhuru alikuja kwa TV akatuambia bei ya mafuta ni kwa sababu ya hiyo vita. Hawakuenda kwa street kumfanyia maandamano, lakini wanamfanyia William Ruto, ijapokuwa wanajua kabisa sababu bei ya mafuta imepanda ni kwa sababu ya vita vya Iran na watu wa Israeli. Maendeea nongela kana silikalĩ ya Kenya no ĩtatĩte o vanini kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya yĩna mauta, onethĩwa mena mathooa me ĩũlũ, kwĩthwa kwĩ nthĩ ingĩ ite na mauta, teo ngalĩko ya ũlei ĩendee na ũtũmĩa kĩtumi kĩĩ kũvũthĩĩsya kana kũleana na silikalĩ. Tunashukuru serikali ya William Ruto kwa sababu kupitia ile G2G, nchi jirani hazina mafuta, lakini sisi angalau tuko na mafuta. Na ndio maana mliona juzi wakati kulikuwa na maandamano ile ya maneno ya mafuta, walikuwa wanavunja maduka ya wale ambao wamekataa kupatia Wamunyoro pesa. Mimi ningependa nimwambie wewe Wamunyoro, sikia na usikie vizuri. Kama vile Michuki alimalizana na Mungiki, hata wewe hiyo tabia yako hautaruhusiwa. Hiyo tabia ambayo unataka kuleta ya kwamba wale ambao wanakataa maneno yako. Tafuteni kitu ingine ya kuongea, acheni na mafuta, kwa sababu mnajua mafuta yamepanda kwa sababu gani. Nĩ kumana na kĩĩ vala maendeea na ũkũnĩa President William Ruto maleve na kũkũlya ene nthĩ kwĩkala vakuvĩ nake na kũmũkwata mbau mate kwaanywa kana kũtũmĩa ũteti ũtaĩlĩte. Tunaomba ya kwamba tushirikiane, tukae pamoja, tuishi pamoja, tusiwe watu wa chuki, tusiwe watu wa kutenganishwa na maneno na chuki, tusiwe tunatenganishwa na maneno ya kijinsia, tusitenganishwe na maneno mengine. Nyinyi tumekubali tushirikiane? Mtampatia William Ruto two term? Nionyeshe two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Aendelee asiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ni two term, si two term? Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu, tũsyoke nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na Kalonzo Musyoka kana silikalĩ ya President Ruto ndĩ na kĩeleelo kya kũtheesya ene nthĩ ngalama ya mĩkalĩle kumana na wambatu wa thooa wa mauta? Nũkwĩtĩkĩlana na Kalonzo Musyoka kana silikalĩ ya President Ruto ndĩ na kĩeleelo kya kũtheesya ene nthĩ ngalama ya mĩkalĩle kumana na wambatu wa thooa wa mauta? Tyosa maũsũngĩo atatũ ngalĩkonĩ ya Facebook. Ve mũndũ ũkwĩtwa Simon Mũthengi easya, ĩĩ, nyie nĩngwĩtĩkĩla. Kilonzo J asya silikalĩ ya President Ruto yĩendee na ũmantha mbesa sya kampeini na ndĩ na vata na mwene nthĩ. Ve mũndũ ũkwĩtwa Frederick Lopez Blackstone akasya, changing your lifestyle is the only way you can lower cost of living. Kũvĩndũa ũndũ wĩkalaa ĩndĩ nĩ ta ũkw'o kũtonya ũtuma ĩndĩ ngalama ya mĩkalĩle ĩtonya kũtheea. Ũsu nĩ Frederick Lopez. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa mawoni menyu kana maũsũngĩo menyu. Yu twamba kwosa ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Agricultural Society of Kenya yĩũthokya nthĩnĩ wa shoo ya Masakũ ya mwaka ũũ, na ĩla kĩeleelo kyayo nĩ kũkwata mbau nĩma ya matukũ aa ĩla yĩendanĩtye na mawalyũku ma nzeve, na kũkwata mbau ũtandĩthya nĩ kana kũkĩlya ũkwati. Ĩsu nĩ Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth. Shoo ya Masakũ yĩetae vamwe ene ianda kĩvathũkany'o ala methaa mayonany'a maũtaalamu kĩvathũkany'o na maũtũĩka kĩeleelonĩ kya kwongelanga ngetha, na mũno kwa aĩmi anini, kwa kũmanenga maũvundĩsyo ma nĩma ya matukũ aa, na ũndũ matonya kũkĩlya ũkwati woo kwĩsĩla ũtaalamu wa nĩma ya ĩvinda yũkĩte. Shoo ya Masakũ nĩ vandũ vaseo va kũsoma na kũmanya ene ianda kĩvathũkany'o kuma sekta kĩvathũkany'o ta ũĩmi, maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye, ene viasala nini na sya katĩkatĩ, atandĩthya ma maũndũ ma mbesa ta vengi na sacco kĩvathũkany'o, maũndũ ma mahoteli, na mawonany'o angĩ maingĩ. Ũka na famĩlĩ yaku, nũndũ shoo ya Masakũ nĩ ya kĩla mũndũ, kuma kwa syana nini nginya andũ aima. Na shoo ya mwaka ũũ nĩ kwambĩĩa matukũ 3 ma mwei wa 6 kũvika matukũ 7 ma mwei wa 6, na kyathĩ nĩ vaaya Machakos Showground. Kũlika nĩ silingi 300 kwa andũ aima na silingi 250 kwa syana, na kwa ikundi sya aĩmi kana masukulu, mweethĩa mwĩ andũ 10 kwambata, nĩ 250 kwa andũ aima na 200 kwa syana. Nũkwenda kũka kwonany'a viasala yaku kana ũtũĩka waku ta exhibitor? Mwanya waku wĩ o vo kũvika matukũ 2 ma mwei wa 6 mwaka ũũ. Kwa maũvoo mbeange ta kwĩyosea mwanya ta exhibitor kana kũthooa ticket, lika nthĩnĩ wa website ya www.ask.co.ke kana ũtũme email kwĩsĩla machakos@ask.co.ke kana ũkũne simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0799926783, kana kwĩsĩla 0737589382. Atĩĩa Agricultural Society of Kenya mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye ta TikTok na X @AgriSocietyOfKE. Tũmĩa hashtag Tukutane Machakos Show. Inyw'onthe mwĩathokye nthĩnĩ wa show ya Masakũ ya mwaka ũũ. Ĩyĩandĩkĩthye nthĩnĩ wa Pitch 90 Bet kwa silingi 50 na ũyĩthĩa na ĩvuso ya kwĩsindĩa bonus ya kũthokw'a ya mũvaka 5,000. Andĩka SMS yĩ na ndeto join, tũma kwa 29460. Lika nthĩnĩ wa Pitch 90 Bet, ũthaũke kateke, casino, ligi 90, tournament na virtuals. Yaani wĩthaũka ũsinde vau kwa vau vate kweteela ndatĩka 90. Thokya mũndũ ũngĩ athaũke Pitch 90 Bet na ũikwata mautĩĩo, yaani bonus, nthĩnĩ wa walanio wa Omoka na Crew. Ĩyĩandĩkĩthye ũkwate maũtanu aa onthe nthĩnĩ wa website ya pitch90bet.com. Pitch 90 Bet, ukumbi wa washindi. Thaũka wĩtũĩe, betting can be addictive, na no kwa ala mena ũkũũ wa myaka 18 kwambata. Pitch 90 Bet nĩ mbandĩkĩthye nĩ BCLB kwĩsĩla BCLB number BK0001157. Nĩtwasyokethya, vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Minista wa kĩnandũ John Mbadi nĩwaumya ũkany'o wa silingi ya Kenya kũendeea kwasya lato na silingi 180 iisyaanĩw'a na ndola ya nthĩ ya US, ethĩwa mũvango wa oyu mĩtũkĩ wa silikalĩ kũthi silikalĩ ĩngĩ kana G2G wa kũete mauta vaa Kenya ndwĩĩtĩkĩlwa. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kauntinĩ ya Siaya, Mbadi nĩwaweta kana mũvango wa mauta kũlika Kenya, ayasya totheesye kana ũtetheesya mũno ũaany'a wa mauta kana kũsiĩĩa silingi ya Kenya ndĩkasye lato. Ben Mũsaũ na maũvoo. Aineenea kauntinĩ ya Siaya, minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ John Mbadi nĩwaweta nĩvatonyeka lato wa silingi ya Kenya kũtheea nginya silingi 180 ĩũlũ wa ndola ya Amerika, ketha mũvango wa silikalĩ kwa silikalĩ kana G2G wa kũthooa mauta nũũvetangwa. Aiweta ta w'o ũtumĩte mauta makwatĩkana na kũkwatĩlĩĩla lato wa silingi. This is a period like COVID. And then some people are saying that we should do away with the G2G, that we should now liberalize fuel importation in this country. The danger with that are two. Number one, if you don't have a reliable supplier, one you have a contract with, you cannot guarantee supply of fuel. You may end up with a country dry. You may end up with a country without fuel, and it would be more disaster than even when you have fuel at high prices. It is a fact that fuel is imported in this country, and you have to use dollars to buy it. If you don't have an arrangement like the one we have today where payment is deferred, even for 3 months, there will be a strain on our shilling, on the dollar, because the demand for the dollar will be high. Mbandi eweta kũvetangwa kwa mũvango ũyũ kũothotheea kwaa kwa ndola ya Amerika, na mwathoosya ma mauta kwongela vata wa mbesa ngeni, ũndũ ũla ũtonya kwongela kĩwango kya ũkũany'a wa mbesa ithi kuma silingi 129 sya yu nginya katĩ wa silingi 160 na 180 kwa ndola ĩmwe. And once the demand on the dollar is high, the dollar will strengthen against the shilling and the exchange rate will rise. You will find that instead of shilling exchanging to the dollar at 129 or 130, it may go to 160, even 180. And the moment the shilling weakens, fuel will be more expensive than what we see today. So let people not mislead wananchi. People who have no agenda, people who, in my view, have no ideas, even to suggest to us. Tulieni, sisi kama serikali, we will do whatever it takes to make sure that our people don't suffer. O ĩngĩ, Mbandi nĩwaleana na ndeto sya kana mũo wa mauta nĩ thĩna wa Kenya yoka, aiweta nĩ thĩna wĩkũmbĩlĩte nthĩ mbingĩ, mũno mũno kumana na kaũ ũla wĩ nthĩ sya umĩlonĩ wa katĩ kana Middle East. The problem of fuel is not a Kenyan problem. This is a global problem. It's an international problem. We all know, and this is something that has never happened in the history of this country, that a region like Middle East, which produces over 20% of the world's oil production and which supplies the bulk of African continent with oil, has been interrupted and interrupted 100%, significantly. There is no fuel product that is coming from Middle East to any other part of the world. We contracted some oil marketing companies to source for us oil elsewhere in the world. They had a contract and they have been able to look for other places which is not the Middle East. Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Syombua Kioko, ũla nĩ mũteti vaa kauntinĩ ya Masakũ, nĩwaelesya vata wa atongoi Kenya kũtwaĩĩsya ũneenany'a wa vakuvĩ na ene nthĩ, na mũno amũika kũmantha maũsũngĩo ma kũtũa ĩũlũ wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno vate kũtũmĩa amũika na nzĩa ite mbaĩlu. Aineena ĩtina ũkomana na amũika isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, Syombua nĩwaweta kana maandamano ala makũsĩĩwe mena wasyo mũnene na ti mo ũsũngĩo wa mathĩna ma ene nthĩ, na no nginya amũika mamanthe nzĩa mbeange sya kwaĩlya ũnĩ woo. Ĩngĩ nĩwataa amũika kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo vate kũtũla mĩao kana kũtwaĩĩsya ũwaanĩ yĩla mavĩtũkana mo kwa ene maũndũnĩ ma kĩla mũthenya. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Syombua Kioko aweta kana nthĩ ya Kenya ĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna maingĩ na ve vata wa ene nthĩ vamwe na silikalĩ na atongoi kũneenany'a na wasya ũmwe kũmantha maũsũngĩo ma kũtũa vate amũika kwoneka o kĩla ĩvinda maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo na kũlea ũkwata ũsũngĩo na kĩla kĩũkũsĩwa nĩ wasyo. Can we start thinking about what are the solutions we can offer to the problems we are facing, rather than being on road every day and we are not suggesting the solutions? I might not support the government on some things, but there are key things which we need to get together so that we can address them with one aim of solving, not creating more problems. Mafuta inapanda. But the normal culture ya Africans, we don't know how to think about solutions during a crisis. Kuna electric cars, kuna electric motorbikes, but we don't have charging points. That's a business opportunity line. M-Pesa ilikuja tu hivyo tu, kama kimchezo mchezo. The guys who made money were the starters, si ndio? Vaa yenda amũika kwĩthĩwa lainĩnĩ wa mbee kũvĩndũa nthĩ ĩno ya Kenya vate kũtũmĩka naĩ na atongoi ma kĩũteti. Aimenda amũika kũkunĩkĩla mũno mathĩna ala maendee na ũmekũmbĩla na kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ũsũngĩo vate kũkũsĩa mathĩna angĩ mbeange. Na politicians wasiwafanye mwanze kukua ni kama puppets. You guys have gone to school. The moment mnaona mnaitwa maandamano, let's have their people pia, their kids, tukiwa na wao. So that saa zile tunaenda siaka tuko sisi wote, si ndio? Tukipigwa tear gas, tukipigwa mabullets, tuko pamoja. Let's create one voice, one community with one cause. Si ni sawa? Kũkony'a syĩko sya ũaani ila syendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o na syĩkinyĩte mũno vaa Kenya, ayenda amũika na ene nthĩ onthe kũnengane mwanya wa kĩmesilya vate kũaana kana kũkitana ĩla mavĩtũkana nthĩnĩ wa mesilya kana maũneeni moo. Kila mtu ako na independent opinion. Let's give our fellow Kenyans to think independently as per the way they might want to analyze situations. Let's not become killers of our own brothers and sisters just because you differ in opinion. Si ni sawa? Najiita kana ka bursary. Mi mwenyewe am a product of bursary. Sijatoka where there was plenty. But I try as much to create an opportunity for everyone that I get along my way. Another thing, watoto sahi wanaatakiwa. Kama wewe ni mzazi na uko hapa, tafadhali mjaribu kukuwa very vigilant na watoto. Mumeona the way wanakidnapiwa, wengine wanarepiwa na wengine wanauawa, wanarushwa. Let's start being vigilant on that. Mũtongoi TV, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Tomboni Mũtĩsya. Kania na maũvoo asu, ekali ma wodi ya Athi Kĩtui kya Ĩtheo nĩmakũlw'a masũvĩe mbũsĩ na kũndũ kũla kumaa kĩw'ũ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kĩw'ũ kya kwĩana kya kũtũmĩka vamwe na kũkĩlya nĩma kĩsionĩ kĩu. Kĩĩ kyooka ĩtina wa mũvĩa wa NCCK wĩ ngwatanĩo na ũla wa RUA kana Water Resources Users Association ya kwambĩĩa ĩtambya ya kũtũngĩĩa mbũsĩ. Ene nthĩ maikũlw'a maumanwe na kũketha kĩthangathĩ mbũsĩnĩ na kũvanda mĩtĩ ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Ngwatanĩo ya makanisa ma NCCK kuma wodinĩ ya Athi ĩla Kĩtui kya Ĩtheo vaa kauntinĩ ya Kitui, ĩ mwamba na ĩkundi ya Water Resource Users Association nĩmaseũvya mĩtalatala wa kwĩthĩa meitetheanĩsya na aĩmi na ene nthĩ kuma wodinĩ ĩsu nzĩa sya kũsũvĩa mbũsĩ no kana kũkwata kĩw'ũ vate mathĩna. Athi nĩteethĩwa tavikĩa kĩwango kĩseo katika harakati sitũ sya kũmantha kĩw'ũ na kũmantha lĩu ndũanĩ sya Athi, vala nĩtũnavikie kũseũvya kĩkundi kĩla kĩtawa Water Resource Users Association. Nĩtaseũvya mũtalatala ũla nĩ Sub-Catchment Management Plan, ũla ũkwonany'a nĩ maũndũ meva ala meũvikĩa kwĩka kũhakikisha kana nĩmasũvĩa mbũsĩ syoo na nĩmavikĩa kũkwata kĩw'ũ. Andrew Nyamono, ũla nĩ avisa wa maũndũ ma mawĩthyũlũlũko ngwatanĩonĩ ya NCCK kuma ku Athi, ĩna nĩwaweta kana kĩkalo kĩĩ kĩkomanĩtye aĩmi kuma kĩsionĩ kĩĩ, vala waweta kana nzĩa ĩmwe ĩla metĩkĩlana na aĩmi aya ya kũsũvĩa kĩw'ũ kĩla kĩmathyũlũlũkĩte no kana kũmatetheesya nĩ vamwe na kũvanda mĩtĩ, kũolanga ũtavi wa kĩthangathĩ, o ũndũ ũmwe na kũseũvya mĩng'eto. Na maũndũ amwe katika ala mekwĩthĩwa mayĩkwa nĩ kũvanda mĩtĩ mbũsĩnĩ, kwaka masilanga, kũseũvya gabions, nĩ kana wĩthĩe mbũsĩ ila syeethĩawa na kĩw'ũ tene, na nũndũ wa meko ma andũ, nĩsyavikie kwĩthwa ite na kĩw'ũ, vamwe na ũkui wa kĩthangathĩ na ũtemangi wa mĩtĩ, nĩsyavikie kũsyokea na kũkwata kĩw'ũ. Kwoou katĩkatĩ ka kũseũvya kĩkundi kĩĩ kya RUA, nzikĩĩo sya kũsũvĩa mbũsĩ syoo na sya kũsũvĩa nthĩ yoo, nĩ kana wĩthĩe me na kĩw'ũ kĩseo kya kũnyw'a, kya kũĩma, nĩ kana wĩthĩe nĩmakwata lĩu kwĩsĩla kũĩma mĩũndanĩ yoo na kitchen garden mĩsyĩnĩ yoo. Nyamono nũmewete na kwĩ makundi kĩvathũkany'o syĩ vo silikalĩ syonthe no kana kũthũkũma na ikundi ya NCCK no kana kũtetheesya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko no kana kũkĩlya ũĩmi katĩ wa aĩmi. Wĩto kwa mashirika me kĩvathũkany'o, ve vamwe silikalĩ nene na silikalĩ ya mũtiũko ivikie kũkwatanĩa vamwe na NCCK nĩ kana wĩthĩe tũithũkũma na community ĩno ya Athi Ward nĩtavikie kũkwata kĩw'ũ, na ĩtavikie kũkwata lĩu, na ĩtatũnga nthĩ vala yaĩ myaka mingĩ yĩ ĩtina, kũtanakua kĩthangathĩ, kũtanavĩvw'a makaa, vala weethĩa community yaĩ na lĩu na yaĩ na kĩw'ũ kĩseo. Aa nĩ amwe ma aĩmi ala makwata mavundĩsyo aa mayĩelesya ũtanu woo. Na nĩtwĩthĩiwe twĩ na ĩvinda ĩseo, na nĩtwavundĩw'e maũndũ maingĩ, na nĩtwaseũvya plan ĩla ĩkwĩtha ĩitũtetheesya kwa ĩvinda ĩla twĩtha twĩtiwa kũũ. Nĩtwatũnga mũvea nĩ kwondũ wa NCCK, nĩkwĩthĩa nĩyo ĩtũorganizĩte ũndũ ũno, na twĩmea nĩ mũvea. Twĩtũnga mũvea nĩ kwondũ wa WRA, ala meyumisye nĩ kwondũ wa kũka kũtũsomethya na twa form RUA. Nĩkwatya nĩtũkũendeea na kũsũvĩa kĩw'ũ na kwĩka maũndũ maingĩ twĩ nthĩnĩ wa RUA ĩsu. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Onesmus Kyalo. Amwe ma amemba ma ngwatanĩo ya amanyĩw'a ma imanyĩsyo nene na imanyĩsyo sya kĩũvundi kauntinĩ ya Kitui kana KUSA nĩmaumie ũkũlyo kwĩ atongoi kauntinĩ ya Kitui na ĩlembeta ya Ũkamba mekĩe kĩthito mũno kũkĩlya kĩsomo kya amanyĩw'a kauntinĩ ĩno kwĩsĩla kwaĩlya myako ya masukulu na kumya mbesa sya ũkwata mbau amanyĩw'a masomonĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmeeka nesa masomonĩ na kwaĩlya thayũ woo wa ũnĩ. Maineena kavindanĩ kala mambĩĩa walan'yo wa kũthuthya amanyĩw'a kwĩkĩa kĩthito masomonĩ kauntinĩ ya Kitui, walan'yo ũla wambĩĩa sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mbondonĩ na ĩla yĩkĩlwe nĩ mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩmathingĩlĩĩla kana kĩsomo nokyo wĩkwatyo wa ĩlembeta ya Ũkamba. Osea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Maineenea sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mbondonĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, kavindanĩ kala mambĩĩsya walan'yo wa kũthuthya amanyĩw'a kwĩkĩa kĩthito masomonĩ, amemba aa ma ngwatanĩo ya amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ na sya kĩũvundi kauntinĩ ĩĩ ya Kitui nĩmakũlya atongoi kũtetheesya kĩsomo kwa kwaĩlya myako ya masukulu na kũtetheesya kũĩvĩa ndĩvi amanyĩw'a ala avinyĩĩe mĩvĩlenĩ ya ndĩvi sya masukulu nĩ kana kũĩkĩĩthya kana kĩsomo kauntinĩ ĩĩ na ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩkyaĩla na kwaĩlya ũnĩ wa amanyĩw'a aa. Kethĩa atongoi maitũ monthe no mombane, nũndũ twĩ na thĩna wa school fees. Syana sitũ nĩsyĩthĩĩte syĩtũmwa school fees from now and then. Bursary ila manenganae kuma vala ve MP, kĩla wathi katika constituency wĩthĩa MP ena bursary, women rep ena bursary, governor ena bursary. Bursary isu syonthe syĩkombanw'a vandũ vamwe, sya consolidatiwa vandũ vamwe, na kĩsomo kĩĩ syana sitũ syĩthĩĩte tũivĩthw'a kyatw'ĩkĩthw'a free nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya, nũndũ syana sitũ nĩsyĩthĩĩte iyũmĩa mũno nũndũ wa asyai mena ũtonyi. Ta wasisya nthĩnĩ vaa kwitũ Ũkamba, nũndũ twĩthĩaa na thĩna wa mbua, tũsengemete mĩũnda na ndĩnesa kumya kĩndũ, na yu syana sitũ syĩthĩĩte syaitinda mũsyĩ. Nĩkũlya atongoi maitũ monthe, kuma vala ve member of parliament, county na county assembly yonthe, mbesa isu syonthe maumasya sya bursaries, mai consolidate vandũ vamwe, kĩsomo kya legalize na kĩkethĩa free nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya. Somo ti jukumu ya syana syo syĩ weka syĩkale masukulunĩ isome. Nĩ kwitũ ta community, kwitũ ta iongozi na asyai. Nĩo tũkũlya atongoi ala maitũ makwatĩlĩle kĩsomo ĩnene, matetheesye kwaka ilasis, matetheesye amũika me vaa. O wĩ o vo, amemba aa maikũlya asyai na ene kĩanda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma kĩsomo na atongoi kũkwatana na kũkwata mbau kĩsomo, maithuthya asyai kũthuthya syana syoo ĩla syamina masomo, kwĩkonia na imanyĩsyo nene na sya kĩũvundi nĩ kana kwaĩlya thayũ wa ũnĩ wa syana ii. Na kĩngĩ tũkũlya asyai, asyai makwatĩlĩle syana syoo. Ethĩwa mwana nĩwamina sukulu na ndanakwata marks matonya ũmũtwaa university, amũtetheesyai kaindo kau kanini ke kaũvu kĩsionĩ. Ethĩwa nĩ kanini ka TVET, akwate skills itonya ũmũtethya maishanĩ. Na ngũminĩĩa no kwasya jukumu ĩĩ yonthe ya kũempower nĩ syana sitũ nĩ yitũ ithyonthe. Walany'o ũũ wa kũthuthya amanyĩw'a kauntinĩ ĩĩ ya Kitui wambĩĩw'a nĩ ngwatanĩo ĩĩ ya KUSA sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mbondonĩ, na ũndũ ũmwe na sukulu wa sekondalĩ wa Kĩoo, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua. Mũthenyanĩ wa sua nĩtwa launch County Mentorship Program ĩla ĩkũrun katika Kitui County, vala tũendee kũmenda syana sitũ ila syĩ nthĩnĩ wa secondary school na pia primary schools. Ngĩripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mbondonĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 3:43, mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Nĩ na mũvea nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Sharon Ndinda, twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kyumwa, kaũndĩnĩ ya Masakũ kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu, so ũvyũvu wĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvika 24. Kaũndĩnĩ ya Makueni kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu, so ũvyũvu wĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 30. Kaũndĩnĩ ya Kitui kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu, so ũvyũvu wĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 30. Kaũndĩnĩ ya Ilovi kwĩkwatiw'a kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 26. Na mũthya kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa mbua nini masaanĩ ma kĩoko, matu ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 23 kũvikĩa 31. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo, tiwa nesa.